Tini 31 July 2025 ni salmario North Kanchanpur bai khobjak Raimani para Damcherra Jampui ni YTF rok Bubagra ni dagi mungbai tei Bubagra ni kokno Awai rinani bagai kami amchai bising himnani lama koroi tei botok toksawai Himbwi mang Ananda Bazar bai tei 15 km hakjal kalapani bisi bai khobjak o bisio thangoi tini YTF rok Bubagra ni kok kahamno salaina bagai thanglaikha pal khayei aw koguno tongo pal henke sal hunmani okok thairok Bubagra ni nahar mungno hamjagoi tei kamini simi khoboi doli jora tei Bubagra ni khorangno khonarina ni bagai thanglai tongo tini YTF rok obahai keno chini tikhereng koktoma bai kerengi tongdi nainedi chini tikhereng koktoma mangpili Bini tinggi muma bagai tini tu Raimoni parawo hai legam se. Apa? Tahun. Jampui Damcherra luar dia berang. Bubagra kita mau baca tiha para tunai. Gua by 15 km ni calmo. Oke, rotin lo jong Raimoni para tunai. Kawat foto ya ro. Kaya jong tangya Bubagra kok para merana tangya salainya arwa. Begitu discount ini haba. Sini di Prabotan kota tre sini majinga apabila tan salainya. Kalau jong sini wajib rohi salaya. Jong jong sini par hinanai. Kawat pun namanya arola. Aku Bubagra long leg, wajib long leg, Bubagra jong long leg. Dari customer kamu, ini Jampui Damcherra wajib nih ini Raimoni parawo kailaya. Terus ini logo saya sebenarnya ini blog komite ini sekretari, India, Assistant Secretary. Terus ini wajib nih organizing secretary Ella Anfa, Vice President, dan Bursa Kumaria. Para niya tang tenan wajib ni Sono Mohan dia member, active member. Para ni Brahma kanili darungnya tang tonai cini jang pejam kita kecini ayung kurang ini. Kecungro ini Thaiman karang kapse. Jung Bubagra ni message kamrona bung Delhi thaya ka masalai marona samaha chini mam thabai hana phayo rawai phaya salai ni jung ini phayo aga chini yam sar bung samo bai kana jung ini ro phaya chini Bubagra message na jung spread te phaya chini je jatina thang to masal dao bai khaksa ha bai khaksa ma to pyo